Caˉ leh ngaˬ hui teˇ geh leh G'uiˬsha tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ k'ai shaˍ. Teˇ pawˆ ngaˬ hui awˬ lawn lonˉ teh leh dawˇ law taˍ ve, hpu shi hpawˇ caˉ daꞈ ve, hpu shi hk'aˬ hk'e te k'oˆ ve le, Liꞈ hpu hk'aw lo k'oˆ leh hpu shi awˬ lawn ca hk'aˇ, yehˇ hk'aˇ, haꞈ shaˉ hk'aˇ leh leuˉ leh k'o ngaˬ hui hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ma taˍ hk'aˇ ca ve k'o nyi ma taˍ hk'aˇ kaꞈ a yeˉ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ nyi ma taˍ hk'aˇ maˇ caˉ k'o hk'a peu-eˬ luˬ la ve g'a mawˬ ve. Chi pa taw Liꞈ hpu k'oˆ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui leuˉ leh shaˍ teꞈ g'a piˇ mehˍ. Hpu shi cawˬ ve maˇ cawˬ ve maˇ k'oˆ, yaꞈ hk'aˇ nyi ma hteˇ cawˇ ve chi teˇ maˬ G'uiˬsha hk'aw lo g'a cawˬ ve. Yaꞈ nyi awˬ leh awˬ yanˇ 13 g'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi yehˇ ve awˬ hk'aw lo meh hk'aˬ hk'e te a yiˇ g'a yuˬ cawˇ ve teˇ maˬ k'oˆ a. Chi htaꞈ ca nyi k'o Liꞈ hpu hk'aw hteˇ k'oˆ laˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn tehˆ maˍ laˇ ve chaw ca daꞈ maˇ heˆ, ngaˬ maˇ shiˍ maˇ hpehꞈ mehˍ. Maꞈhtehˍ 25 awˬ lawn daꞈ jaˇ. Oˇ kaˬ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn k'oˆ piˇ ve, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ chaw yawˇ awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ tcuh piˇ leh, yawˇ kanˉ ca te tuˬ awˬ baˬ hpawˇ lo k'ai awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ, hpu shehˆ deˬ hk'e piˇ ve chaw awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ htaꞈ yawˇ piˇ aˉ ve, ngaˬ shiˍ mehˍ. Teˇ g'aˇ hk'aˬ ma naˉ, 1000, 2000, 5000. Maˇ heˆ k'o teˇ g'aˇ 5000, 2000, 1000 chi hk'e piˇ aˉ ve, oˇ ve awˬ lawn teˇ geh nyi leh ngaˬ hui hpu yehˇ ve awˬ lawn aꞈ k'oˆ ve maˇ k'oˆ, hpu yehˇ ve meh G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te dawˇ law kuiˬ cawˬ ve chi htaꞈ teˇ geh Liꞈ hpu hk'aw dawˇ hk'aˇ henˇ yuˬ a mehˍ. Chi pa taw awˬ lawn chi a yeˇ uiˍ jaˇ mehˍ. Hk'aˬ ma cawˬ kaꞈ awˬ lawn chi na maˇ g'a k'o a hk'e le k'ai la ve chaw ca hkiˇ maˇ heˆ. Chi pa taw k'ai g'a teˇ geh henˇ yuˬ leh na yuˬ a shaˍ awˬ lawn chi. Awˬ lawn lonˉ tehꞈ gaˇ ve hpehꞈ tcuh gaˇ jaˇ leh ngaˬ dawˇ law ve awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu teˇ tawn yehˇ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ ve daꞈ ve awˬ ceˬ, daꞈ ve awˬ ceˬ, maˇ heˆ k'o daꞈ ve kanˉ te paˍ, chi teˇ maˬ kaꞈ k'oˆ hpehꞈ ve. Awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi k'o, cawˬ kaˬ lo Maꞈhtehˍ 25 awˬ hk'aw lo pehˬ laˇ ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aˇ lonˉ tehꞈ leh henˇ yuˬ gaˇ ve mehˍ. Awˬ shehˍ hpaˇ chi yawˇ ve awˬ ceˬ htaꞈ te aˉ piˇ ve htaꞈ ca nyi htaˇ ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ cawˇ ve shehˆ ceuˬ awˬ hk'aw lo teˇ maˬ, awˬ ceˬ teˇ g'aˇ le le kanˉ g'a ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi htaꞈ kanˉ tcuh piˇ ve, chi pa taw awˬ ceˬ k'o kanˉ g'a haꞈ yuˬ ve k'oˆ gaˇ ve naˉ awˬ yanˇ. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ, kanˉ tcuh piˇ ve pa taw awˬ ceˬ chi hk'aˬ hk'e le, kanˉ te tuˬ awˬ yanˇ kaꞈ g'a ve k'oˆ ve. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ yawˇ g'a ve mehˍ lehˬ shehˆ. Nyi a taꞈ sheˍ kanˉ te beuꞈ hk'awꞈ nawˉ aˬ htoꞈ ma naˉ, kanˉ te tuˬ g'a hto maˍ ve awˬ yanˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi htaꞈ nyi ve k'o, awˬ lawn chi hk'aw lo hk'a tehˆ maˍ laˇ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ leh k'o G'uiˬsha ve awˬ ceˬ kanˉ te shehˍ hpaˇ chi htaꞈ ca shawˍ nyi k'o nyi a sheˍ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ cawˬ ve mehˍ. Nyiˇ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ kanˉ tcuh laˇ ve oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ g'a yuˬ leh g'a te ve awˬ yanˇ g'a cawˬ ve mehˍ. Shehˆ awˬ leh htaˇ kaꞈ oˇ ngaˬ hui kanˉ te ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ k'oˆ, teˇ nyi k'o yawˇ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh ngaˬ hui g'a hto maˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi cawˬ ve htaꞈ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve, chi teˇ maˬ tehˆ ve k'o ngaˬ hui a shaꞈ chi maw maw g'a teꞈ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve, chi teˇ maˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ te puiˉ te hpehꞈ ve, maˇ k'o awˬ yanˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ chi ma cawˬ ve kaꞈ yehˇ hpehꞈ ve, chi htaꞈ nyi leh teˇ geh henˇ yuˬ a shaꞈ nyi a taꞈ sheˍ awˬ ceˬ hpehꞈ ve meh, shehˆ ceuˬ g'a ve teˇ kanˉ, nyiˇ awˬ yanˇ kanˉ te tuˬ shehˆ k'awꞈ hto maˍ tuˬ. Teˇ le le ve mehˍ ce, nyi laˇ sheˍ Liꞈ hpu k'oˆ ve, a k'aw lawˉ teˇ maˬ chi htaꞈ ca nyi hk'aw, awˬ lawn chi htaꞈ ca nyi ve k'o Maꞈhtehˍ 25 chi tcuh piˇ ve g'a mawˬ ve, awˬ ceˬ kanˉ te tuˬ kanˉ piˇ ve awˬ yanˇ g'a mawˬ ve, teˇ g'aˇ le le k'oˆ ve mehˍ. Shehˆ g'aˇ cawˬ ve chi hk'aw lo Liꞈ hpu hk'aw teˇ ceuˬ ve chaw shehˆ ceuˬ k'oˆ laˇ k'o biˇ jaˇ ve shawˍ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ piˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, tcuh piˇ ve kanˉ chi teˇ g'aˇ le le te puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e tcuh piˇ a ve, yawˇ maˇ puiˉ maˇ piˇ mehˍ. Chi pa taw chi ngaˬ hui hk'e te caˉ daꞈ le teˇ geh nyi gaˇ ve awˬ lawn chi a meh teˇ hk'e le. Teˇ hkawˇ k'awꞈ g'oˇ k'o, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, G'uiˬsha tcuh ve kaꞈ chaw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le mehˍ. Chi pa taw G'uiˬsha tcuh ve chi leh G'uiˬsha te tcuh ve kanˉ teˇ g'aˇ le le maˇ shuˍ daꞈ ve cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha tcuh piˇ ve chi nawˬ te g'a ve, nawˬ te puiˉ ve awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh G'uiˬsha tcuh piˇ ve hk'a na mehˍ. G'uiˬsha maˇ k'aˍ, G'uiˬsha teˇ ceuˬ le shiˍ ve. Chi htaꞈ pa taw a shu teˇ g'aˇ piˇ cawˇ maˇ piˇ cawˇ ve yawˇ shiˍ peuˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo k'oˆ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ nyi sheˍ, awˬ ceˬ chi teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ kanˉ tcuh piˇ ve hk'aw lo teˇ g'aˇ le le leh teˇ g'aˇ le te puiˉ te hpehꞈ ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ leh piˇ ve. Nyi laˇ sheˍ, Maꞈhtehˍ 25:14 k'oˆ ve, awˬ lawn k'o, awˬ yanˇ oˇ ve lehˬ chaw teˇ g'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ lo k'ai tehꞈ te ve teˇ yanˇ, yawˇ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kuˬ leh yawˇ ve mawˇ jehˬ yawˇ hui htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ taˉ ve htaꞈ shuˍ ve yoˬ. Mawˇ jehˬ hk'a dehꞈ nyi k'o k'o kaˇ law ve aˬ. Yawˇ hui puiˉ ve hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ nyi leh, teˇ g'aˇ htaꞈ hpu 5000, teˇ g'aˇ htaꞈ 2000 leh teˇ g'aˇ htaꞈ 1000 piˇ taˉ leh yawˇ tawˆ k'ai ve yoˬ. Chi teˇ maˬ kanˉ tcuh ve le, hk'e awˬ ceˬ k'o kanˉ g'a ve naˉ. Chi awˬ hk'aw lo teˇ maˬ ca nyi leh k'o, ngaˬ hui awˬ lawn chi htaꞈ henˇ yuˬ tuˬ te k'o, G'uiˬsha meh ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e le htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ g'aˇ le kaꞈ yawˇ awˬ pon a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ G'uiˬsha tcuh ve tehꞈ g'a na g'a ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le mehˍ. Ngaˬ hui ve kanˉ htaꞈ ma le, teꞈ kaꞈ suh kaꞈ yaw kaꞈ caˇ kaꞈ dawˬ kaꞈ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve mehˍ. A shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ le le hk'aˬ hk'e hpehꞈ hk'aˬ ma cawˬ hk'aˬ ma haˍ g'awˇ kaꞈ, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a chehˇ ve chi ngaˬ hui kanˉ yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw ca nyi nyi laˇ sheˍ, awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ ve awˬ lawn k'o, G'uiˬsha miˬguiˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve pa taw Yaˇ hpu piˇ laˇ ve maˇ heˆ laˇ. Chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui kanˉ kaꞈ te cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve mehˍ. Yaꞈ shu ngaˬ hui ve paw sha paw hkuˇ lawˬ ve oˇ chehˇ nawˬ awˬ chawˇ laˇ, yawˇ nawˬ laˇ, mvuhˇ naꞈ tuˬ laˇ. Maˇ heˆ leh k'o, Laˍzaˍruˆ chehˇ kuiˬ, Aˍbraˍhanˍ teˇ shu chehˇ kuiˬ laˇ nawˬ hk'aˬ hk'e te shiˍ le. Chi hk'e tehˆ ve yoˬ. Aˍbraˍhanˍ teˇ shu chehˇ tuˬ ve chaw lehˬ, yaꞈ nyi suh kaꞈ teꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ ve Jawˇmawˇ yoˬ k'oˆ leh nyi ma paw leh venˇbaˆ k'awꞈ dawˇ hpfuhˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ ve chaw yehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve cawˬ hk'aw lo, yaꞈ k'aˇ shaˍ teꞈ te mehˍ. Bon lawˬ bon lawˬ leh nyi ma maˇ pa pa ve chaw, Yeˍsuˆ maˇ yuˬ yuˬ ve te puiˉ jaˇ mehˍ chaw. Maˇ heˆ naˉ maˇ shiˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ve awˬ hk'aw lo kanˉ nyi sheˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'a yonˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ nyi ma awˬ suhˉ pa ve chi teˇ maˬ g'a taˍ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˉ leh htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve yoˬ. Chaw hk'aw lo k'oˆ ve daꞈ jaˇ. Nyi taˍ sheˍ, chaw hk'aw Maꞈhtehˍ k'oˆ ve shaˍ teꞈ te, Jawˇmawˇ, Jawˇmawˇ, mawꞈ k'aw ceh k'oˆ ve chaw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ gaˬ tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve mehˍ. Tawˇ hkawˇ hteˇ ca k'oˆ k'o, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha htaꞈ nyi ma yonˍ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ k'oˆ ve, oˇ ve lehˬ htaiˍ hk'awꞈ g'a ve. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui ve jawˇmawˇ teˇ hpaˍ maˇ shiˍ leh, nawˬ hui ve laˇ, nawˬ te ve hk'e nawˬ hui htawˇ maˇ shiˍ leh chi hk'e te ve htaꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Nyi taˍ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve Hkriꞈ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ ve tcuh kaˍ paˍ hui htaꞈ cuˇ leh awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ k'oˆ maˍ taˍ ve. Hk'e te leh G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ shiˆ baˬ laˇ tuˬ, venˇbaˆ htaꞈ dawˇ hpfuhˆ leh nyi ma k'awꞈ pa-oꞈ. Chi hk'e te ve k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha loˍ laˬ ve dawˇ sha ve awˬ yanˇ gaˬ la leh hk'aˬ hk'e le, nawˬ hui awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ tehꞈ le, Hkriꞈ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ peu laˇ ve yoˬ. K'oˆ gaˇ ve chi htaiˍ hk'awꞈ g'a hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ yuˬ ve. Chi pa taw Yoˇhanˬ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, miˬguiˬ yaˇ htaꞈ suhˉ jehˬ tuˬ G'uiˬsha yawˇ Yaˇ hpu ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ piˇ laˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le g'a shiˍ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hto maˍ k'e k'oˆ gaˇ ve yaꞈ nyi ha lehˬ bon hkawˇ chi, chi teˇ maˬ awˬ hkuiˉ puiˍ g'a taˍ ve mehˍ. G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hk'aw lo, oˇ ve awˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui chaw suhˉ hpehꞈ la leh yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha kanˉ g'a te ve k'oˆ chi teˇ maˬ ngaˬ a shaꞈ teꞈ hk'aˇ hk'a peu-eˬ g'aw ve yoˬ. Kanˉ te maˬ ceh maˇ heˆ mehˍ, hk'a peu-eˬ g'a g'aw ve mehˍ. Nyi a taˍ sheˍ, G'uiˬsha kanˉ ngaˬ hui a k'aw lawˉ te g'a k'awꞈ hk'aˬ le, ngaˬ leh G'uiˬsha g'a caˉ daꞈ ve yoˬ. Nyi ngaˬ ve yehˬ k'a ngaˬ hk'a dehꞈ g'a nyi a shaˉ ve, ngaˬ leh awˬ hpawˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ ve, ngaˬ leh awˬ miˇ ma hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ miˇ ma yehˬ k'a hk'aw g'a maˍ piˇ ve, ngaˬ leh awˬ pa hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve awˬ pa g'a hpehꞈ ve, daꞈ jaˇ ve awˬ e yehˬ k'a hk'aw g'a hpehꞈ ve, yaˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve yaˇ yehˬ k'a hk'aw g'a hpehꞈ piˇ ve mehˍ. Nawˬ a k'aw lawˉ kaˇ yoˬ mehˍ. Oˇ kaꞈ yehˬ k'a kaꞈ shaˉ maˇ g'a chaw bon yehˬ hk'aw taˇ maˍ. Liꞈ hpu maˇ heˆ k'o nyi te te maˇ shiˍ shehˆ k'oˆ ve taˇ te k'oˆ ve mehˍ. Chi ngaˬ hui kanˉ a k'aw lawˉ. Chi pa taw G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ htaꞈ ma le. A k'aw lawˉ bon yehˬ maˇ heˆ mehˍ. Teˇ ngaˬ awˬ to G'uiˬsha caˉ daꞈ ve, nyi ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo G'uiˬsha hpehꞈ tcuh laˇ ve, a shu le ngaˬ awˬ hpawˇ hpehꞈ ve, awˬ pa hpehꞈ ve, yaˇ hpehꞈ ve, awˬ e hpehꞈ ve, awˬ miˇ ma hpehꞈ ve, ngaˬ kanˉ chi hk'a dehꞈ g'a shaˉ leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ leh, oˇ teˇ maˬ g'a taˍ ve mehˍ G'uiˬsha kanˉ te ve. Oˇ ve hk'awꞈ nawˉ htaˇ nyi bon yehˬ hk'aw loꞈ la ve yoˬ. Chi aꞈ ca nyi k'o nyi a htaꞈ le G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi chaw hk'aˬ lo bon maˍ ve maˇ k'oˆ kaꞈ, liꞈ hkawˇ k'a ve maˇ k'oˆ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve k'oˆ ve G'uiˬsha kanˉ. Chi pa taw laiˉ g'a na maˇ g'a G'uiˬsha kanˉ te hk'a lehˬ bon hkawˇ maˍ ve ceh dawˇ ve, G'uiˬsha kanˉ te k'o hpu taˇ ve ceh dawˇ ve maˇ heˆ maˬ. A shu yawˇ awˬ to haꞈ shaˉ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw lo leh G'uiˬsha hkawˇ na yuˬ ve hk'aw hk'aw lo kanˉ te maˇ k'oˆ, oˇ kaꞈ yawˇ G'uiˬsha nawˬ tcuh ve kanˉ. Chi pa taw mehˍ, taˇ fuiˍ mehˍ. Teˇ kaˬ le le ngaˬ a shaꞈ G'uiˬsha g'a kawˆ g'a shaˉ ve, teˇ yanˇ le le g'a shaˉ ve mehˍ. Chi mehˍ G'uiˬsha dawˇ hk'aˇ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a nyi cawˇ k'o, viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ awˬ cawˬ hk'aw lo k'oˆ ve aꞈ, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ to taˆ k'oˆ ve, oˇ hk'e te g'a tuˬ hk'aˬ hk'e le, awˬ to g'a taˇ ve yoˬ aꞈ. Ngaˬ hpehꞈ chehˇ ve awˬ to hk'a peu-eˬ chi, a shaꞈ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha g'a taˇ ve, taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e naˉ miˬguiˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha hk'aˇ suh g'a k'ai ve, a shaꞈ g'a pa ve g'a yuˬ ve k'oˆ ve chi yoˬ. Chi pa taw chi yoˬ mehˍ, ngaˬ hui G'uiˬsha kanˉ te gaˇ-oˬ. Hk'e te leh nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ hpehꞈ ve hk'e, yawˇ te ve hk'a shuˍ shuˍ te-oˬ ce g'a henˇ cawˬ ve. Hkriꞈ nawˬ htaꞈ haꞈ ve hk'e, haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aˇ suh k'ai-o. Yawˇ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve pa taw, awˬ shaˉ hawˉ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha htaꞈ taˇ piˇ ve awˬ pon, yawˇ ve awˬ to G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ-oˆ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, Roˉmaꞈ 12 ehˉ 1-2 kaꞈ chi hk'e ngaˬ hk'a shuˍ g'a te ve yoˬ. G'uiˬsha chiˇ aꞈ piˇ hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le ngaˬ hui daꞈ la kehˬ la leh G'uiˬsha kanˉ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te la g'a ve. Yonˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ G'uiˬsha maˇ chiˇ aꞈ piˇ k'o, kanˉ te tuˬ haˍ jaˇ, a shu a loˍ te ve yoˬ teˇ g'aˇ mehˍ kawˆ jaˇ mehˍ. Chi pa taw haˉ chaw haˉ paˆ te ve nyi g'a pawˆ k'ai ve chaꞈ chiˇ ve hk'a peu-eˬ leh shu mawˇ htaꞈ shiˉ la ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ hk'e le, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo chi hk'a peu-eˬ g'a yuˬ baˬ ve teˇ maˇ keu ve pa taw, G'uiˬsha taˇ hk'awꞈ nawˉ te g'a ve yoˬ mehˍ. Laiˉ g'aˇ tzuhˬ suhˉ dawˬ ve ceh kaꞈ jehˇ maˇ g'a ve chaw teˇ g'aˇ nyi, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ leh chiˇ aꞈ piˇ taˇ piˇ. Laiˉ g'aˇ maˇ daꞈ ve a nyi jaˇ ve nyi hk'e ve, hk'aˬ hk'e te le chi maˇ daꞈ ve shiˍ ve chi haˉ chaw haˉ paˆ te ve nyi ve ceh kaꞈ, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ laˬ chiˇ aꞈ piˇ venˇbaˆ lawˬ hpehꞈ. Oˇ hk'e maˇ nawˬ maˇ ca g'aˇ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a na g'a ve G'uiˬsha kanˉ g'a te ve k'oˆ ve chi mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ca nyi htaˇ henˇ yuˬ tuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le chaw hk'aw lo, awˬ ceˬ shehˆ g'aˇ chi aꞈ jawˇmawˇ chi teˇ g'aˇ piˇ-a ca nyi k'o, yawˇ teˇ kaˬ k'ai htaˇ maˇ k'ai htaˇ, awˬ ceˬ chi aꞈ piˇ-a ve tcuh piˇ-a ve kanˉ. Chi pa taw ngaˬ hui na nyi hkawˇ cawˬ ve, G'uiˬsha tcuh laˇ ve ngaˬ laˇ, teˇ g'aˇ ceh laˇ, maˇ heˆ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le aꞈ tcuh ve mehˍ G'uiˬsha. Hawˉ hk'aˆ paˍ ceh maˇ heˆ, yaˇ miˇ ceh maˇ heˆ, chaw mawˇ ceh maˇ heˆ, chaw uiˍ ceh maˇ heˆ, yaˇ nehˬ ceh maˇ heˆ, teˇ g'aˇ le le aꞈ tcuh ve mehˍ. Tcuh ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hoꞈ ha g'a maw piˇ ve nyi, G'uiˬsha awˬ hoꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ ve, chi teˇ maˬ G'uiˬsha chiˇ mvuh ve chi, chi teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ yoˬ mehˍ. Chi pa taw ngaˬ hui ca nyi htaˇ, G'uiˬsha a shu aꞈ tcuh ve le k'o, teˇ g'aˇ le le aꞈ tcuh ve yoˬ. Chi pa taw nyi taˍ sheˍ le, henˇ yuˬ tuˬ nyi, henˇ yuˬ tuˬ mehˍ, henˇ mehˆ ve le. Henˇ yuˬ tuˬ G'uiˬsha kuˬ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te le haꞈ yuˬ chehˇ le, hk'awꞈ piˇ chehˇ le. Naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ G'uiˬsha kanˉ tcuh laˇ ve htaꞈ ngaˬ hk'aˬ hk'e te haꞈ yuˬ leh na g'a-oˬ laˇ, G'uiˬsha kanˉ tcuh laˇ ve mehˍ. Chi pa taw na nyi mehˍ. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ veuꞈ ve, tawˇ yaw ve, dawˇ ve, te ve hk'a peu-eˬ chi awˬ vuiˬ cawˬ ve mehˍ G'uiˬsha. G'uiˬsha hkawˇ yaw ve, nyi ve, te ve teˇ ceuˬ le G'uiˬsha awˬ ha g'a maw piˇ ve chi ngaˬ kanˉ yoˬ. Ngaˬ teˇ g'aˇ ceh maˇ heˆ, hk'a peu-eˬ G'uiˬsha tcuh ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve, haꞈ yuˬ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo g'a cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw chaw hk'aw lo awˬ ceˬ aꞈ ca nyi htaˇ tcuh piˇ ve kanˉ g'a mawˬ ve, naˍ baꞈ nyiˇ teˇ maˬ kanˉ te ve awˬ yanˇ gaˬ la ve, kanˉ te ve k'oˆ a ve le. Nyi a taˍ sheˍ, awˬ shehˍ hpaˇ chi g'aˇ tawˆ k'ai ve hk'aw lo awˬ yanˇ piˇ-a ve, kanˉ tcuh piˇ ve hk'e kanˉ oˇ ve htaꞈ te tuˬ awˬ yanˇ piˇ ve, chi pa taw awˬ ceˬ teˇ hpaˍ lehˬ kanˉ g'a te ve yoˬ. Kanˉ te ve hk'aw lo awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ te tuˬ maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ yanˇ cawˬ ve. Htaꞈ te te mehˍ, teˇ hpaˍ 50 hk'awꞈ taˆ ve hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a chehˇ naˍ maˇ shiˍ. Teˇ hpaˍ 60 hk'awꞈ gaˬ ve hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ ceh leuˉ naˍ maˇ shiˍ, nawˬ G'uiˬsha kanˉ te tuˬ te-oˬ laˇ yaꞈ nyi. Chehˇ sha puiˉ a caˇ mehˍ jaˇ, caˇ mehˍ jaˇ, caˇ mehˍ yaˇ k'oˆ htaˇ a shaꞈ chi g'aˇ hteꞈ ngeh-o ve lawˬ. Maˇ naˍ naˍ kaꞈ g'aˇ hteꞈ ngeh chehˇ ve a shaꞈ maˇ la k'o nyi. Awˬ yanˇ cawˬ ve mehˍ. Chi pa taw awˬ yanˇ chi nawˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le, kanˉ te chehˇ laˇ. Nyi, kanˉ te ve kaꞈ awˬ hk'aˇ cawˬ ve g'a ca ve mehˍ. Hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ. Kanˉ te ve G'uiˬsha hk'aw chehˇ ve hk'aw G'uiˬsha awˬ hk'aˇ taˆ taˆ cawˬ ve yaꞈ shawˉ k'oˆ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ leh yawˇ hteˇ ve cawˇ ve chi awˬ hkuiˉ peuˬ g'a taˍ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve G'uiˬsha kanˉ te kaꞈ. Leh naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo g'a dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ cawˬ ve mehˍ. Hk'a mvuhˇ hk'a na te leh maˇ nawˇ maˇ hk'e te maˇ k'oˆ, Yaꞈ hk'aˇ te ve awˬ hk'aw lo dawˇ law kuiˬ g'a cawˬ ve leh chaw hk'aw lo nyi a taꞈ sheˍ awˬ lawn k'oˆ ve chaw caꞈ daꞈ maˇ heˆ. Ka naˉ 16 k'oˆ ve oˇ htaˇ hpu 5000 g'aˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ te cawˬ haˉ laˇ, k'ai leh ca kaˍ laˇ, ca kaˍ ve pa taw awˬ yawˬ 5000 g'a ve yoˬ. Daꞈ jaˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ hpu 2000 g'a ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e le, awˬ yawˬ 2000 k'awꞈ g'a ve, yawˇ kanˉ te k'ai ve law g'a ve. Shehˆ, hpu 1000 g'a ve hk'aˬ hk'e le, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve hpu htaꞈ yuˬ leh miˬ k'oˍ hk'aw ca duˇ faˉ taˍ ve yoˬ. Hpu 1000 ve laˇ oˬ ve chaw caꞈ maˇ heˆ, shu hkawˇ k'o teˇ taˍ lanˍ k'oˆ ve nyi a. Chi ngaˬ hui Htaiˇ chaw hawˬ ve ceh tehˆ a laˇ ve le. Teˇ taˍ lanˍ ve chi laˇ awˬ hkawˇ 1000 k'oˆ ve law. Nyiˇ taˍ lanˍ k'o 2000, ngaˇ taˍ lanˍ k'o 5000, chi awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma shawˍ ma laˇ le. Teˇ taˍ lanˍ ve chi awˬ hk'aˬ ma naˉ, teˇ taˍ lanˍ ve chi hk'aˬ hk'e k'oˆ cawˇ le. Chi ma ve awˬ hpfuhˇ k'oˆ gaˇ ve, g'aˇ hpfuhˇ mehˍ. Chaw teˇ g'aˇ ve g'aˇ hpfuhˇ 10 hk'awꞈ kuiˬ ve g'aˇ hpfuhˇ mehˍ. Hk'aˬ ma naˉ, 10 hk'awꞈ kuiˬ ve g'aˇ hpfuhˇ. Chi teˇ maˬ meh hk'aˬ ma te ve le, ngaˬ chi naˍ baꞈ chi oˇ ve 6000 nyi laˇ. 6000 nyi laˇ. Nyi, teˇ hk'awꞈ ve chi 6000 nyi maˇ heˆ laˇ. 6000 nyi chi 10 hk'awꞈ hk'awꞈ k'awꞈ pawˆ hk'aˬ ma tawˆ la naˉ, 130000 g'aˇ ve mehˍ chi teˇ htehꞈ ve aꞈ. Yaꞈ shu i jaˇ ve teˇ mvuh g'aˇ mehˍ, oˇ miˬ k'oˍ duˇ tuˬ ve teˇ g'aˇ. Hk'e yaꞈ shu 2000 g'aˇ ve hk'aˬ ma naˉ, yaꞈ nyi pun te nyi a, 3670 Htaiˇ hpu teˇ nyi ve shehˆ a bawꞈ g'aˇ hpfuhˇ ca shawˍ k'o, i jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ mehˍ. Ngaˬ hk'e g'aˇ hpfuhˇ chi lehˬ laiˉ laˬ k'awꞈ k'ai ve jaˇ ve aꞈ. Leh yaꞈ shu 5000 g'aˇ ve chaw hk'aˬ ma naˉ g'aˇ hpfuhˇ nyi a, g'aˇ g'aˇ ve hk'aˬ ma naˉ, k'awˇ laˬ baꞈ teˇ nyi g'aˇ hpfuhˇ ve shehˆ lawˬ ca shawˍ k'o, i jaˇ ve g'aˇ hpfuhˇ nawˬ. 1000 ve 10 hk'awꞈ hk'awꞈ law yawˇ hk'awꞈ nyiˇ hk'awꞈ g'a te ve nyi a, 82 hk'awꞈ g'aˇ hpfuhˇ nyi a chi ma tawˆ la ve. Chi pa taw awˬ shehˍ hpaˇ piˇ ve chi hpu maˇ laˇ. Maˇ jaˇ, maˇ jaˇ ve mehˍ. K'oˆ gaˇ ve chi nyi a, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ chi G'uiˬsha tcuh ve chi maˇ shuˍ daꞈ ve awˬ tehˬ awˬ na cawˬ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ te puiˉ leh nawˬ te puiˉ ve chi tehˆ maˇ hpehꞈ, ngaˬ hk'aˬ ma te g'a nawˬ te g'a ve chi G'uiˬsha tcuh ve chi nawˬ hk'awꞈ maˇ hawˍ ve keunˍ ve G'uiˬsha nyi leh piˇ a ve mehˍ chi a. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ co yoˬ hk'a biˇ g'a yehˇ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi g'a te ve mehˍ. Chi pa taw na nyi hkawˇ cawˬ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le. G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve nyi a, awˬ yanˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Teˇ nyi ve hiˉ naˍ riˍ zuhꞈ taˍ awˬ mehˍ chaw mawˇ awˬ leuˉ taˇ zuhꞈ cawˬ chehˇ laˇ. Teˇ chi na zuhꞈ leh kanˉ chi maˇ te leh maˇ g'a caˇ ve cawˬ laˇ. Teˇ hpaˍ hpaˍ maˇ zuhꞈ maˇ g'oˇ te ve maˇ chehˇ sha mehˍ. A shaꞈ ngeh jaˇ ve maˇ zuhꞈ ve chaw, yaꞈ hk'aˇ e ve suhˍ hiˉ naˍ riˍ g'a zuhꞈ ve mehˍ. Nyi, awˬ yanˇ hk'aˬ hk'e yehˇ le, hpu shi mawˇ jehˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le nawˬ. Chi yaꞈ G'uiˬsha piˇ a ve, a nyi awˬ hkuiˉ peuˬ taˍ ve hk'a peu-eˬ ve a shu bawˇ naˉ, G'uiˬsha mawˇ hk'e te leh G'uiˬsha ngaˬ nyi a shaˉ tcuh laˇ ve law. Chi pa taw ngaˬ hk'a peu-eˬ ve chi ngaˬ mawˇ maˇ heˆ mehˍ, G'uiˬsha mawˇ chi pa taw hk'aˬ hk'e te leh yehˇ chehˇ le. G'uiˬsha haꞈ shaˉ ve te tcuh laˇ shehˍ hpaˇ shehˍ ma ngaˬ hui mawˇ jehˬ cawˬ ve shehˆ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ laiˉ g'aˇ cawˬ ve hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le. Awˬ, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ngaˬ laꞈ shawnˍ leh awˬ kaꞈ nu laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hpehꞈ ve, yehˬ hk'aw hk'o awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve, yaˇ hpehꞈ ve ngaˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le chi, chi beuꞈ awˬ yanˇ mehˍ. Hk'a dehꞈ maˍ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ awˬ g'aˇ taˇ yuˬ mehˍ. Awˬ pa awˬ e yaˇ maˇ maˍ g'a k'o saˍ laꞈ maˍ g'a tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Hk'aˬ hk'e na, yaˇ leh yehˬ k'a hk'aw maˇ na k'o awˬ baˬ hpawˇ ca na tuˬ maˇ heˆ mehˍ. Taˇ ca yoˬ oˇ shu k'oˆ awˬ baˬ hpawˇ. Awˬ yehˬ hk'aw hk'aw nyi G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ laˇ leh yaˇ chi piˇ laˇ ve nawˬ g'a maˍ g'a ve nawˬ g'a shaˉ ve yaꞈ k'aw lawˉ teˇ htaiꞈ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ maˇ maˍ maˇ shaˉ k'o shu a chi piˇ daꞈ shu ca maˍ e. Chi beuꞈ shu nawˬ yaˇ maˇ heˆ k'o shu maˇ jawꞈ yaˇ. Heˍbrehˇ liꞈ k'oˆ ve yoˬ, G'uiˬsha yaˇ G'uiˬsha jawꞈ ve, maˇ jawꞈ piˇ ve chaw lehˬ yaˇ lehˬ yaˇ cuˬ shi awˬ pa awˬ e maˇ cawˬ ve chaw k'oˆ ve mehˍ. Chi pa taw g'a maˍ ve, nyi chi teˇ maˬ kaꞈ leuˉ ve k'aw nyi laˇ sheˍ. Yaꞈ shu taˍ chehˇ ve leh a shu yawˇ yehˬ k'a ngaˬ kanˉ te kuiˬ k'awꞈ teˇ htaiꞈ hk'aˬ g'a shaˉ ve mehˍ. Kanˉ te ve taˍ leh a shu yawˇ to nyi shaˉ g'a ve yehˬ k'a hk'aˬ g'a nyi, kanˉ te kuiˬ hk'aˬ le, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ. Chaw hk'aw lo bon yehˬ k'o ngaˬ ceuˇ caˬ yaˇ k'o, hk'a dehꞈ chehˇ chaw hk'aw lo awˬ kaꞈ gu taˇ k'ai. Awˬ ta tcuh k'ai htaˇ maˇ heˆ k'o shehˉ nyi k'o taˇ pawˆ. Oˇ baˬ hpawˇ chaw kaꞈ maˇ laˬ cawˇ k'o taˇ laˬ, shehˉ nyi nawˬ bon yehˬ cawˬ hk'a lawˬ. Chi hk'e ve mehˍ. Leh leuˉ leh maˍ paˍ teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'ai cawˇ k'o taˇ k'ai ve, shu geh taˇ ca taˇ maˍ e. Bon yehˬ teˇ kaˬ le le maˍ paˍ cawˬ ve, nawˬ taˇ ca suh maˍ, shehˉ nyi htaˇ caˇ ca k'ai. Laˇ awˬ yaˇ mehˆ kaꞈ g'aˇ hteꞈ kuˬ taˆ leh maˍ chehˇ ve law. Hkehˉ chaw laˬ k'o saˍ laˍ kaꞈ maˇ te, hkehˉ chaw chiˇ piˇ ve te ve hk'e taˇ te mehˍ. Awˬ kaˍ awˬ nu bon yehˬ maˇ ve saˍ laˍ kaꞈ shu bon yehˬ taˇ ca taˇ maˍ gaˇ k'oˆ gaˇ ve, nawˬ kanˉ maˇ heˆ mehˍ, G'uiˬsha tcuh ve nawˬ maˇ shiˍ laˇ. Taˇ taˆ nawˬ chehˇ ve ceuˇ caˬ bon yehˬ a k'aw lawˇ g'a taˍ ve. Oˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ baˬ hpawˇ k'ai a. Oˇ ve teˇ g'aˇ htaˇ baˬ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'ai. Hk'e maˇ heˆ k'o nawˬ hk'aˇ nawˬ aˉ hk'aw k'o nyi a taꞈ sheˍ, chehˇ kaꞈ maˇ cawˬ cawˬ te, chehˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ hpehꞈ, oˇ shu bon yehˬ k'ai k'o awˬ g'aˇ chaw heˉ ca maˇ heˆ, taˇ te saˍ laˍ chi teˇ hpaˍ maˇ heˆ ve mehˍ. Chi pa taw nyi, G'uiˬsha kanˉ te tcuh ve nawˬ hk'awꞈ chehˇ ve leh nawˬ hk'aˬ g'a shaˇ ve, ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ nawˬ ceuˇ caˬ, nawˬ pa taw hk'aˬ hk'e awˬ bon g'a chehˇ le, na nyi a yaꞈ nyi a. Ngaˬ pa taw ceuˇ caˬ chi maˬ uiˍ la laˇ daꞈ la laˇ na nyi cawˇ ve, ngaˬ pa taw ceuˇ caˬ chi G'uiˬsha hk'aw g'a cawˬ la laˇ, ngaˬ pa taw ceuˇ caˬ yaˇ kaꞈ laiˉ g'aˇ G'uiˬsha shiˍ yaw chehˇ laˇ, na nyi cawˇ ve, chi G'uiˬsha kanˉ tcuh ve mehˍ. Chi pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e kanˉ g'a te chehˇ le. Teˇ pawˆ k'oˆ chehˇ ve, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ ve chi, ngaˬ hui awˬ pon ceh maˇ heˆ, yehˬ k'a hk'aw ceh maˇ heˆ, bon yehˬ hk'aw ceh maˇ heˆ, yaꞈ hk'aˇ awˬ baˬ hpawˇ awˬ pon kaꞈ hk'aˬ hk'e le. Chi ngaˬ hui awˬ vuiˬ mehˍ. Ngaˬ hui maˇ te k'o a shu te-oˬ. Hkawꞈ nyi taˍ laˍ naˆ chaw chaw sha jaˇ, a shu bon hkawˇ ca maˍ cawˇ leh oˇ kaˬ lo mehˍ. Mawˬ maˇ heˆ maˇ lehˬ hkawˇ k'a vaiˉ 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 k'o pehꞈ jaˇ mawˬ. K'a muiˬ hkawˇ k'a hpehꞈ laˇ mawˇ kaꞈ hk'a leh bon hkawˇ maˍ ve, k'awꞈ nyi hpehꞈ laˇ. Nyiˇ chi baꞈ piˇ ve laˇ, ngaˬ hpfuhˇ maˇ cawˬ, ngaˬ k'oˆ ngaˬ piˇ laˇ. Liꞈ hkawˇ k'a gaˇ leh bon hkawˇ maˍ gaˇ-oˬ ceh k'oˆ leh, oˇ ve teˇ hpaˍ chi htaꞈ k'oˆ ve mehˍ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve. Awˬ lawn k'o, awˬ to teˇ to teˇ hpehꞈ kaꞈ nyi a taꞈ sheˍ, awˬ hk'eun laiˉ maˬ cawˬ ve awˬ hk'eun oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, kanˉ te ve maˇ shuˍ daꞈ. Chi hk'a shuˍ shuˍ yoˬ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha tcuh ve maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hiˉ g'aˇ, nyiˇ hiˉ g'aˇ, teˇ hiˉ g'aˇ maˇ shuˍ daꞈ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha nawˬ aˬ htoꞈ ma te puiˉ te hpehꞈ ve aꞈ keu ve hk'e yawˇ tcuh ve, na nyi hkawˇ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e ngaˬ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ chehˇ laˇ. Chi pa taw, te maˇ shuˍ daꞈ chi htaꞈ ngaˬ hui taˇ tehˆ daꞈ mehˍ. Ngaˬ k'o nawˬ hk'e le te gaˇ ve taˇ te. Ngaˬ G'uiˬsha tcuh laˇ ve taˇ taˆ cawˬ ve chi htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ leh hk'a dehꞈ te. Nyi taˍ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ bon peꞈ laˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ lehˬ peu daꞈ ve yoˬ. Te puiˉ te hpehꞈ ve G'uiˬsha tcuh ve k'oˆ hpehꞈ ve naˉ, bon maˍ paˍ k'o bon hk'a dehꞈ maˍ. Yonˍ ve teˇ ceuˬ cawˬ ve hk'aw lo bon hk'a dehꞈ maˍ. Hk'aˬ hk'e le, ga piˇ ve chaw hk'a dehꞈ ga laˇ, maˍ piˇ ve k'o hk'a dehꞈ maˍ. Leh hk'aˬ hk'e le, shu awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ ve k'o awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ piˇ. Shu htaꞈ pehˍ piˇ ve chaw hk'a dehꞈ pehˍ piˇ. Leh hk'aˬ hk'e le, awˬ hoˉ awˬ naˬ te ve k'o daꞈ jaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ hk'a dehꞈ te. Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ 12 ka naˉ nyi, awˬ te leh hiˉ awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ k'oˆ laˇ ve. Chi pa taw chi aꞈ nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a na g'a ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha tcuh ve tehꞈ na g'a piˇ. Tcuh ve maˇ shuˍ daꞈ kanˉ te ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ le le g'a cuˇ caˇ leh g'a yuˬ leh g'a te ve mehˍ. Chi pa taw, ngaˬ ve g'a taˍ ve laꞈ shawnˍ talent le, hpu tiˍ laˇ awˬ heˉ laˇ, hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le k'oˆ gaˇ ve le. Hk'aˬ hk'e te yehˇ chehˇ le ngaˬ chi hk'aw lo. Yaꞈ nyi hteˇ cawˇ ve hk'aw lo a yiˉ kaꞈ hk'a dehꞈ yuˬ leh ngaˬ yehˇ chehˇ laˇ. Na nyi laꞈ shu yawˇ tuˬ hk'awꞈ piˇ sheˍ nyi. Daꞈ ve G'uiˬsha kanˉ te ve chaw hpehꞈ chehˇ laˇ ngaˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'e hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh, coˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ te chehˇ laˇ yaꞈ nyi. Bawˬ chehˇ laˇ, zuhꞈ chehˇ laˇ, shiˉ baˬ chehˇ laˇ, maˇ heˆ leh k'awˇ miˬ k'oˍ k'aˍ tuˬ chehˇ laˇ. Yaꞈ shu ngaˇ hinˉ g'aˇ ve nyiˇ g'aˇ k'o, oˇ k'awꞈ ca te taˇ kaꞈ te leh nyi, chi ma chi ma g'a-oˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'aˬ hk'e te chehˇ le, G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ. A k'aw lawˇ mehˍ a shu yawˇ to G'uiˬsha nyi, a shu yawˇ yehˬ k'a shehˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi maˇ te g'aˇ bawˬ hawˇ k'e haˍ jaˇ. Chi pa taw chaw hk'aw lawˇ taˍ leh chaꞈ nyi. Naˍ baˬ shehˆ teˇ maˬ, awˬ lawn chi aꞈ ca nyi k'o ngaˬ hui g'a na g'a leh henˇ yuˬ cawˇ ve chi, daꞈ ve awˬ ceˬ k'o lehˬ, kanˉ te ve awˬ lawn hto maˍ tuˬ g'a gu hehˇ ve mehˍ. Chi teˇ hkawˇ dawˇ nyi k'o, ngaˬ hui hk'a te ve hk'a peu-eˬ chi teˇ nyi k'o G'uiˬsha suhˉ jehˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˍ. Hk'ai na mehˍ. Teˇ nyi k'o awˬ yanˇ cawˬ ve nyi, te ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hto maˍ tuˬ ve, leh te g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a k'oˆ maˍ ve, leh hk'awꞈ nawˉ hk'aˬ hk'e le g'a tuˬ ve awˬ shiˉ awˬ hpfuhˇ k'awꞈ tawˆ la sheˍ, oˇ hk'awꞈ nawˉ kaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw a hk'e le maˇ heˆ, G'uiˬsha tcuh laˇ ve chi, G'uiˬsha awˬ yanˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha chehˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ vuiˬ chi a hk'e le maˇ heˆ. Chi pa taw kanˉ k'oˆ ve ceh kaꞈ ngaˬ muiˬ caˇ ve kaꞈ ha lehˬ leh G'uiˬsha tcuh laˇ ve tehꞈ ngaˬ g'a hkanˍ yuˬ ve k'oˆ chi teˇ pawˆ na g'a mehˍ. Chi pa taw teˇ ceuˬ le te ve ceh G'uiˬsha g'a chiˇ aꞈ leh g'a te ve awˬ lawn k'o a le teˇ nyi k'o, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ leh nawˬ g'a htoꞈ ma tuˬ yoˬ mehˍ. Awˬ yanˇ mawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, awˬ ceˬ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'awꞈ la leh yawˇ hui geh hpu caˇ laˇ shawˍ nyi ve yoˬ. Heh awˬ laˇ, Sawˉluꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laˬ k'o nawˬ huˉ leh hpu ngaˇ hinˉ g'a ve teˇ g'aˇ k'oˆ ve hk'aˬ hk'e le. Awˬ yawˬ ngaˇ hinˉ htehꞈ kaꞈ k'awꞈ yuˬ veu laˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ hpu ngaˇ hinˉ peꞈ laˇ ve nyi-oˬ, ngaˬ ngaˇ hinˉ htehꞈ k'awꞈ te g'a-oˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve, Daꞈ ve yoˬ. Na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ ceˬ, daꞈ ve nyi bawˆ k'oˆ ve, daꞈ ve yoˬ nawˬ te ve leh nawˬ lehˬ na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve. I ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e le nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ ngaˬ nawˬ htaꞈ teh taˍ tuˬ yoˬ. Awˬ shinˉ ceuˬ htaˇ g'a caˇ le, teˇ hk'awꞈ htaˇ co co htaˇ yaꞈ nyi ve taˍ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ chehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve. Nyiˇ hinˉ g'a ve chaw hk'aˬ hk'e naˉ, Jawˇmawˇ-oˬ, nyi sheˍ, ngaˬ kaꞈ nyiˇ k'awꞈ g'a laˇ ve leh, yawˇ k'awꞈ k'oˆ piˇ ve, Jawˇmawˇ, yawˇ k'oˆ piˇ ve, Nawˬ daꞈ ve yoˬ. Nawˬ na yuˬ puiˉ leh daꞈ ve awˬ ceˬ hk'a shuˍ-eˬ, i ve teˇ ceuˬ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ puiˉ ve pa taw, maˇ ve awˬ hk'oˆ ngaˬ nawˬ htaꞈ k'awꞈ teh taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ ve hk'e nawˬ htawˇ ha lehˬ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ ve hk'aˬ hk'e naˉ, Oˬ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ lehˬ te haˍ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve tehꞈ ngaˬ shiˍ ve yoˬ. Cawˇ laˇ yawˇ shiˍ ve sheˍ-a. Awˬ shehˍ hpaˇ chi maˇ hteˇ maˇ cawˇ k'oˆ ve naˉ, nawˬ maˇ shiˍ kuiˬ lo, nawˬ maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ kaꞈ nawˬ g'euꞈ yuˬ ve, chi pa taw nawˬ maˇ hpuiˇ baˬ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ shaw hpoˆ ve nyi-a. Chi teˇ g'aˇ ca nyi k'o, awˬ ceˬ chi awˬ shehˍ hpaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve kaꞈ maˇ shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ caˇ hpawˇ te te leh oˇ hk'e te ve law nyi-a. Hk'e te leh k'oˆ ve, chi pa taw nyi teˇ hinˉ g'aˇ ve kaꞈ ngaˬ oˇ miˬ k'oˍ k'aˍ leh ca duˇ faˇ ve yaꞈ chehˇ teˇ k'awꞈ laˇ ve. Awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ tawˇ hkawˇ nyi, Oˬ, haiˬ ve chaw, bawˬ ve chaw awˬ ceˬ-oˬ, maˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ ngaˬ g'euꞈ yuˬ leh, maˇ hpeuˆ baˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ shaw hpoˆ ve htaꞈ nawˬ shiˍ ve k'o hk'aˬ hk'e le. Hpu chi ve htaꞈ yuˬ leh hpu chiˇ piˇ shehˍ hpaˇ hui htaꞈ chiˇ piˇ cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, ngaˬ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e le. Oˇ, hpu chi lehˬ awˬ yawˬ k'awꞈ g'a kaꞈ hkehˉ ve k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ oˇ hk'e maˇ te. Chi pa taw nyi sheˍ, hpu teˇ hinˉ htaꞈ yawˇ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ leh, hpu teˇ meunˍ g'a ve chaw, ngaˇ hinˉ g'a ve chaw yawˇ k'awꞈ piˇ htehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nyi taˍ sheˍ, cawˬ ve chaw lehˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ k'awꞈ htehꞈ piˇ leh, maˇ cawˬ ve chaw k'o hk'a peu-eˬ k'awꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Chi teˇ maˬ nyi taˍ sheˍ le, awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ baˬ hpawˇ lo teˇ nyi k'o, oˇ kaˬ lo yuˬ keu taˍ yoˬ. Oˇ kaˬ lo lehˬ, le, yawˇ hk'a chehˇ ve chaw hui maˇ k'oˆ, haw leh ciˬ geuꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Hk'aˬ hk'e na mehˍ sheˍ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpanˍ ve yawˇ dawˇ leh kuiˬ cawˬ la hpanˍ ve, ngaˬ hui htaꞈ chehˇ tcuh laˇ ve chi a hk'e le chehˇ tcuh laˇ maˇ heˆ, yawˇ tcuh ve mehˍ. Leh awˬ yanˇ piˇ ve kanˉ te tuˬ, kanˉ te peuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ nyi k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ma te-a ve hto maˍ tuˬ yoˬ mehˍ. Oˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Hk'aˬ hk'e ngaˬ awˬ hpawˇ na gaˇ le. Nyi taˍ sheˍ. Awˬ lawn g'awˇ teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ piˇ ve, Paw sha ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Mawˇ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ ve mawˇ jehˬ htaꞈ yehˇ baˬ chehˇ ve awˬ lawn awˬ shehˍ hpaˇ g'a shu htaꞈ g'a k'oˆ maˍ piˇ ve. Awˬ lawn teˇ maˬ k'awꞈ caˉ daꞈ ve a ciˉ g'aw le. Awˬ shehˍ hpaˇ yawˇ htaꞈ kuˬ leh, Nawˬ ve awˬ lawn ngaˬ g'a kaˇ ve chi hk'e lawˬ k'oˆ ve le. Nawˬ mawˇ haꞈ shaˉ ve caˇ laˇ htaꞈ ngaˬ htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Yaꞈ nyi hk'awꞈ nawˉ, mawˇ haꞈ shaˉ ve kanˉ htaꞈ nawˬ maˇ k'awꞈ g'a te tehꞈ k'oˆ piˇ ve. Chi htaꞈ ca nyi k'o, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve nyi hpu haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ. Yaꞈ hk'aˇ, dawˇ hk'aˇ ca nyi k'o, nyi a tehꞈ cawˬ hk'aw lo tawˇ hkawˇ yehˇ chehˇ ve le. Awˬ shehˍ hpaˇ tcuh ve hk'e teˇ nyi k'o, g'a chaꞈ nyi tuˬ yoˬ mehˍ. Maˇ heˆ leh k'o, awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ taˉ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca k'awꞈ g'aꞈ nyi htaˇ, teˇ nyi k'o g'a hto maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh k'o laˇ sheˍ, Roˉmaꞈ 14 ka naˉ 12 hk'e te leh, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ lawn G'uiˬsha htaꞈ g'a k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Chi yuˬ ve chaw k'oˆ ve, Nyiˇ Kawˇrenˍhtuˆ 5:10 teˇ geh, awˬ lawn k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'aw lo chehˇ htaˇ te ve hk'e, daꞈ ve maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ ve maˇ k'oˆ, g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'a peu-eˬ Hkriꞈ ve suhˉ jehˬ kuiˬ k'awꞈ jawˬ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ g'a gaˬ tuˬ yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi G'uiˬsha tcuh ve mehˬ, chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ laˇ ve, te tcuh laˇ ve kanˉ ngaˬ gu hehˇ-oˬ laˇ. Yeˍsuˆ mehˆ g'uˇ suhˍ chehˇ leh ngaˬ hk'aˬ hk'e te-a ve hto maˍ piˇ tuˬ gu hehˇ-oˬ laˇ. Nyiˇ ceuˬ na nyi cawˇ ve, ngaˬ hk'a dehꞈ te leh daꞈ jaˇ leh teˇ nyi k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ chiˇ mvuh laˇ tuˬ g'a tuˬ-e laˇ. G'a tuˬ-e laˇ. Oˇ ve kaꞈ dawˇ law mehˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ nyi a taˍ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ hk'a nyi daꞈ le, awˬ hkuiˉ peuˬ oˇ ve awˬ hk'oˆ htaꞈ shi, hpu, haˉ pui shehˉ, suhˆ tcuhˇ zuhˇ laˇ. Chi g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve k'o, teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ kanˉ te taˍ ve hk'e tawˆ la tuˬ yoˬ. K'oˆ gaˇ ve nawˬ htoꞈ ma te k'o tawˆ la ve mehˬ. Awˬ lawn k'o, awˬ nyi oˇ ve teˇ nyi suhˉ jehˬ gaˬ htaˇ hk'aˬ le, aˬ miˍ lehˬ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ le le ve kanˉ htaꞈ hpeuꞈ maˍ tuˬ yoˬ. Aˬ miˍ htoꞈ ma te naˉ, toꞈ tcuh nyi ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ve kanˉ lehˬ hk'aˬ hk'e te kanˉ hpehꞈ ve htaꞈ aˬ miˍ oˇ ve lawˇ nyi tuˬ, aˬ miˍ chi toꞈ ve mehˬ, chiˆ nyi ve. Oˇ hk'e htaˇ awˬ tehˬ awˬ na shiˍ ve yoˬ. Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ awˬ hkuiˉ peuˬ awˬ hk'oˆ htaꞈ k'awꞈ caˉ te ve kanˉ yeˬ chehˇ ve k'o, yawˇ lehˬ awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ hk'aˬ hk'e naˉ, aˬ miˍ chehˇ k'o, yawˇ kanˉ chi aˬ miˍ chiˆ ve k'o, aˬ miˍ toꞈ baˬ ve k'o hk'aˬ hk'e hpehꞈ naˉ, yawˇ ve awˬ bon shiˍ shoˉ k'ai tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ awˬ to htaiˍ hk'awꞈ ve g'a ve, g'a tuˬ yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve oˇ ve lehˬ hk'aˬ hk'e naˉ, aˬ miˍ awˬ hk'aw lo g'a ponˬ ve hk'e hpehꞈ ve yoˬ. Chi nyiˇ ceuˬ cawˬ ve mehˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ, kanˉ te ve chaw k'o, daꞈ ve chaw k'o, nyi taˍ sheˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ ha g'a tuˬ teˇ nyi k'o, yaꞈ hk'aˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ceh awˬ meh ceh pfuhˇ leh yonˍ ve chaw htaiˍ hk'awꞈ g'a ve chaw cawˬ ve mehˬ. Kanˉ maˇ te te a, aˬ miˍ toꞈ a lawn hk'aˬ naˉ, oˇ yehˬ chi ma ma aˬ miˍ toꞈ hk'aw g'uiˇ tawˆ la k'o hk'aˬ hk'e naˉ, g'aꞈ guˇ-e k'oˆ nyiˇ-e, nuˬ kaꞈ nuˬ kaꞈ maˇ sheˍ g'uiˇ tawˆ la tuˬ oˇ hk'e hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve mehˬ. Chi pa taw teˇ nyi k'o G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ gaˬ k'o, awˬ hoꞈ awˬ ha kaꞈ maˇ shuˍ daꞈ puiˉ a mehˬ. Chi pa taw ngaˬ hui g'a henˇ yuˬ cawˇ ve, suhˉ jehˬ htaˇ G'uiˬsha laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ, suhˉ jehˬ htaˇ ngaˬ hk'aˬ hk'e te-a ve hk'a peuˬ g'a k'oˆ tuˬ yaꞈ nyi ngaˬ gu hehˇ ve teˇ, kanˉ te ve awˬ lawn hto maˍ tuˬ gu hehˇ-oˬ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ kanˉ te-a ve gu hehˇ-oˬ laˇ. Dawˇ nyi mehˬ oˇ teˇ maˬ. Hk'e k'o, kanˉ te ve Hkriꞈ ngaˬ te ve htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hehˉ laˇ. Yawˇ dawˇ cawˇ a laˇ. Yawˇ ha lehˬ hehˉ laˇ. Yaꞈ shu shehˆ g'aˇ ve aꞈ nyi nyiˇ g'aˇ daꞈ jaˇ, teˇ g'aˇ maˇ daꞈ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ maˬ nyi laˇ sheˍ. Te ve hk'e awˬ hpfuhˇ g'a tuˬ dawˇ law chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e le te ve laˇ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve kanˉ chi te leh g'aˇ hteꞈ uiˍ la leh g'aˇ hteꞈ laiˉ pfuhˍ daꞈ la chehˇ laˇ. Maˇ heˆ leh hk'a le g'awˇ miˬ k'o hk'aw duˇ pfuhˍ duˇ faˇ ve hpehꞈ chehˇ laˇ. Chi pa taw awˬ lawn chi na nyi k'o, ngaˬ hui hpu shi mawˇ jehˬ yehˇ hpawˇ kaꞈ hk'a biˇ henˇ yuˬ tuˬ cawˬ ve, hpu shi piˇ a ve maˇ k'oˆ, G'uiˬsha naꞈ laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha yawˇ kanˉ te tuˬ yawˇ tcuh laˇ ve. Chi pa taw yaꞈ nyi chehˇ ve chi hk'aˬ hk'e le, ngaˬ g'a na g'a ve shehˆ ceuˬ teˇ, G'uiˬsha ngaˬ tcuh laˇ ve tehꞈ yawˇ kanˉ te tuˬ piˇ laˇ ve chi ngaˬ g'a na g'a ve nyiˇ, kanˉ g'a te ve mehˬ. Tcuh laˇ k'o kanˉ g'a te ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Shehˆ, ngaˬ hui kanˉ te ve hk'e awˬ lawn chi g'a hto maˍ tuˬ, laꞈ shawnˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, shu-e tuˬ laˇ awˬ leh gaˬ k'o, chi pa taw awˬ lawn chi ngaˬ hui hpu shi mawˇ jehˬ yehˇ ve aꞈ nyi k'o g'a na g'a cawˇ ve shehˆ ceuˬ taˇ leuˆ piˇ mehˬ. Chi pa taw daꞈ ve yehˬ haꞈ shaˉ shehˍ hpaˇ lehˬ, haꞈ shaˉ paˍ maˇ k'oˆ, awˬ ceˬ ve shehˆ g'aˇ chi aꞈ nyi htaˇ awˬ lawn chi henˇ yuˬ tuˬ shehˆ lawn cawˬ ve leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ hk'a biˇ caˉ daꞈ ve yoˬ lehˬ, hk'a dehꞈ dehꞈ k'o G'uiˬsha ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ tcuh piˇ a ve law mehˬ. Yawˇ tcuh piˇ a ve, aˬ htoꞈ ma kanˉ le. Teˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve. Nyiˇ, ngaˬ awˬ to G'uiˬsha awˬ hk'aw lo g'a uiˍ la ve. Shehˆ, hk'aˬ hk'e le, ngaˬ yehˬ k'a hk'a dehꞈ haꞈ shaˉ ve. Awˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'a dehꞈ g'a haꞈ shaˉ ve. Chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha kanˉ taˍ ve mehˬ. Chi teˇ g'aˇ awˬ hk'aw g'a tawˆ e ve, nyiˇ kanˉ te ve, hk'aˬ hk'e te chehˇ le. Co caˇ chehˇ laˇ, uiˍ la chehˇ laˇ, daꞈ la chehˇ laˇ, ha lehˬ chehˇ laˇ, leh shehˆ kuˬ heh chehˇ laˇ. Teˇ nyi k'o G'uiˬsha mvuhˇ shiˍ ngaˬ hui huˉ leh suhˉ jehˬ tuˬ. Chi pa taw awˬ lawn chi g'a kaˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hpu shi yehˇ ve hpawˇ kaꞈ maˇ k'oˆ le, leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ chi taˇ pehˬ mehˬ. G'uiˬsha kanˉ te a chi teˇ yanˇ, chi teˇ yanˇ kanˉ chi G'uiˬsha kanˉ maˇ heˆ k'o taˇ pehˍ mehˍ. Hk'a peu-eˬ G'uiˬsha kanˉ yoˬ mehˍ. Ngaˬ te ve, ngaˬ k'ai kuiˬ, ngaˬ caˇ kuiˬ, ngaˬ kanˉ te kuiˬ hk'a peu-eˬ chi G'uiˬsha kanˉ te ve tehꞈ ngaˬ g'a shawˍ ve, oˇ hk'e te htaˇ chi biˇ la ve mehˍ. Teˇ ceuˬ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ G'uiˬsha kanˉ te ve. Hk'a peu-eˬ nyi, ngaˬ awˬ to hk'e yoˬ. Yaꞈ nyi nyi ngaˬ te tiˉ awˬ to hawˉ hk'aˆ hpehꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ hk'a g'a hpehꞈ ve mehˍ. Chi beuꞈ hawˉ hk'aˆ paˍ yaˇ miˇ te taˇ te mehˍ. Yaˇ miˇ hpehꞈ k'o daꞈ jaˇ ve yaˇ miˇ g'a hpehꞈ piˇ ve. Ngaˬ nyi awˬ pa hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve yaˇ awˬ pa g'a hpehꞈ piˇ ve. Ngaˬ awˬ miˇ ma ve awˬ hpawˇ hpehꞈ ve daꞈ jaˇ ve hteˇ cawˇ ve awˬ hpawˇ g'a hpehꞈ ve leh, bon hkawˇ maˍ k'o daꞈ jaˇ ve G'uiˬsha bon hkawˇ maˍ paˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ngaˬ kanˉ yoˬ. Chi pa taw awˬ hk'aw lo teˇ htehꞈ chi ngaˬ g'a yuˬ ve hk'e ngaˬ chi beuꞈ kanˉ g'a hteꞈ g'a cuˇ caˇ leh, awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ piˇ leh te g'a ve chi hk'a peu-eˬ te ve yoˬ. Oˇ hk'e te htaˇ ngaˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ huˉ htaˇ hk'a le gu hehˇ ve yoˬ. G'uiˬsha tcuh laˇ ve hk'a biˇ te ve. Chi pa taw ngaˬ ceh maˇ mehˍ, teˇ g'aˇ le le mehˍ. Yaˇ nehˬ, chaw uiˍ, chaw mawˇ, teˇ g'aˇ le le hawˉ hk'aˆ yaˇ miˇ G'uiˬsha kanˉ tcuh ve kanˉ yaꞈ nyi cuˇ caˇ leh te leh, leh awˬ leh gaˬ k'o hk'aˬ hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ-oˬ, chi yoˬ ngaˬ nawˬ awˬ pon kanˉ te ve, yaꞈ nyi ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ htaꞈ hk'awꞈ laˇ tuˬ yoˬ mehˍ. Hteˇ cawˇ ve suhˉ jehˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ teˇ g'aˇ le gaˬ tuˬ dawˇ law. Teˇ geh bon lawˬ awˬ lawn chi le. Daꞈ na nyi hkawˇ hui a, Awˬ pa G'uiˬsha gaˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na g'a tuˬ loˍ jaˇ. Yaꞈ nyi hpu shi mawˇ jehˬ yehˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ maˇ k'oˆ, maˇ heˆ leh k'o a shaꞈ g'a teꞈ ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ ceuˬ le Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ htaꞈ yuˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ g'a na g'a cawˇ ve ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ tcuh piˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw nawˬ tcuh laˇ ve ngaˬ hui te puiˉ te hpehꞈ ngaˬ hui kuiˬ ve hk'e nawˬ tcuh laˇ ve chi htaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ g'a leh, cuˇ caˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve, daꞈ jaˇ ve hteˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ shehˍ ma hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Leuˇ ve k'o dawˇ law kuiˬ hk'a biˇ g'a mawˬ ve, maˇ maw maw k'o nawˬ k'awꞈ la tuˬ yoˬ. K'awꞈ la htaˇ ngaˬ hui kanˉ hk'a peu-eˬ te taˍ ve htaꞈ nawˬ htaꞈ k'oˆ maˍ tuˬ yaꞈ nyi awˬ yanˇ cawˬ htaˇ g'aˇ hteꞈ gu hehˇ leh, teˇ nyi k'o nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ chi hk'e te g'a ve, chi hk'e te g'a ve tehꞈ hto maˍ g'a tuˬ gaˬ laˇ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ cuˇ awˬ pa nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Aˍmenˍ.